Le soleil déclinait lentement au-dessus des toits de chaume du village de Kélé, teintant le ciel d'ocre et d'or. Les femmes revenaient du puits, les enfants jouaient entre les cases, et les anciens sirotaient leur thé sous les manguiers. Tout semblait normal. Sauf, elle. Fama, jeune héritière au port noble, venait d'arriver dans ce village avec sa tante, envoyée de force par son père pour retrouver ses racines. Mais Fama savait. Ce n'était pas une simple immersion. C'était une punition. Elle avait refusé un mariage arrangé avec un magnate ivoirien, et maintenant, elle était ici. Au pays de sa mère, disait son père avec un mépris dissimulé. Les habitants l'observaient en silence. Trop bien habillée. Trop différente. Trop silencieuse. Alors qu'elle marchait seule sur le petit sentier menant à la rivière, cherchant un peu de répit, Fama trébucha légèrement sur une pierre. Une main ferme l'attrapa. Elle leva les yeux et il était là. Bara, jeune forgeron du village, au regard aussi calme qu'un feu caché sous la cendre, la fixait. Il ne souriait pas. Mais il ne la jugeait pas non plus. Les jours passent lentement dans le village de Kélé. Le ciel, vaste et indifférent, assiste à une tension silencieuse qui monte. Fama tente de s'intégrer, mais partout, les regards sont lourds. On l'appelle la fille de la ville, celle qui ne sait pas balayer la cour. Bara, de son côté, reste discret. Pourtant, depuis leur rencontre, son regard semble la suivre. Il ne dit rien, mais il est là, souvent au bon moment. Il l'observe, il la protège de loin. Et quand Fama ose lui parler, ce n'est pas le rejet qu'elle lit dans ses yeux, mais un secret lourd qu'il cache derrière son calme. Le chef du village, un vieil ami du père de Fama, voit d'un mauvais œil cette proximité. Il envoie sa nièce, Kiné, une jeune femme jalouse, pour lui ouvrir les yeux sur sa place ici. Après la confrontation avec Kiné, Fama s'isole de plus en plus. Mais un soir, alors que le ciel est chargé d'étoiles, Bara l'attend discrètement près du grand arbre à palabres. Il lui propose une promenade vers un lieu interdit aux étrangers, le bois sacré, un ancien sanctuaire caché, où sa mère venait prier jadis. Là-bas, Bara se confie, sa mère était elle aussi rejetée du village. Comme Fama. Comme si les femmes différentes dérangeaient ici. Il lui parle aussi d'un drame ancien, un secret étouffé, le nom de Fama aurait été murmuré dans une vieille malédiction du village. Pourquoi? Elle l'ignore encore. Pour la première fois, leurs mains s'effleurent sans peur. Depuis la nuit du bois sacré, Fama sent que quelque chose a changé. Pas seulement entre elle et Bara. Mais dans l'air. Dans les regards. Dans les silences. Le lendemain, une rumeur enfle dans le village. La fille du sang maudit est revenue. Fama découvre un vieux manuscrit dans la case de sa grand-mère défunte, caché sous un tapis en raffia. Un nom y est rayé, puis réécrit en lettres rouges, Fama. Son cœur se serre. Elle confronte sa tante, qui lui avoue la vérité. Sa mère, jadis amoureuse d'un homme pauvre, avait été chassée du village. Leur union était interdite. Et cet homme était le père de Bara. Fama, en larmes, fuit. Elle court, loin, vers les collines. Bara la retrouve, mais cette fois, elle le repousse. « Pourquoi ne m'as-tu rien dit ?» Et lui de répondre, le cœur brisé. « Je t'ai aimé avant de savoir que nos douleurs étaient les mêmes. » Depuis l'éclat dans les collines, Fama évite Bara. Pourtant, leurs chemins se croisent sans cesse, comme si le destin refusait de les séparer. Les murmures du village deviennent plus violents. Certains disent que leur amour attirait la colère des anciens. D'autres affirment que le sang versé par leurs parents est encore frais dans la terre. Pendant ce temps, un objet mystérieux est volé au chef du village, une amulette sacrée que seuls les héritiers de sang pur peuvent manipuler. Tous les soupçons se tournent vers Fama. Mais un soir, alors qu'elle pleure seule près du puits, une silhouette s'approche. C'est Kiné, l'ennemi de toujours. Et là, contre toute attente, elle lui dit. « Et tu n'as pas volé l'amulette. Moi non plus. Mais je sais qui l'a prise. Et ce n'est pas un vivant. » Après la révélation de Kiné, Fama commence à croire à l'impensable. La disparition de l'amulette n'est pas un vol ordinaire, mais un appel venu du monde des anciens. Kiné raconte qu'elle a vu une ombre, une silhouette qui ressemblait à la mère de Fama.
morte il y a des années. Pour en avoir le cœur net, elles se rendent ensemble au sanctuaire oublié des ancêtres, une clairière interdite aux vivants la nuit. Là-bas, un feu s'allume sans qu'on ne l'approche. Et au milieu de la lumière, un message gravé dans la terre. L'amour ne sauve pas. Il répare ce qui fut brisé. Ce soir-là, Fama et Kiné décident de s'unir pour découvrir la vérité. Mais elles ne sont pas seules. Bara les a suivies discrètement, inquiet. Il découvre lui aussi, que son propre père est lié à cette histoire plus profondément qu'il ne le pensait. La nuit tombait sur Kélé. Depuis la scène au sanctuaire, Fama ne pensait plus qu'à lui. Elle l'aimait. Elle l'aimait sans force ni raison, comme une terre appelle la pluie. Bara, lui aussi, s'était laissé envahir par cette lumière nouvelle. Elle n'était pas comme les autres. Elle le voyait. Pas pour ce qu'il avait, mais pour ce qu'il cachait, son courage, sa douleur, sa tendresse. Mais le village vit Dieu et de langue. Les murmures devinrent des cris. La fille de la ville couche avec un forgeron. C'est une honte, un déshonneur. Sa mère aussi était maudite. Le père de Fama, informé par un oncle du village, envoya une lettre officielle. Tu rentres, ou nous te renions. Et dans la cour, ce jour-là, alors que Fama parlait doucement avec Bara près du vieux baobab, un ancien du village surgit, hurlant. Tu veux épouser un chien sans terre ni nom? Quitte ce sol. Les jours suivants, les tantes interdisent à Fama de sortir. Bara est interdit depuis, de marché, et d'atelier. Sa mère, malade, n'est plus soignée. Un village qui les avait tolérés, maintenant les brûlait doucement. Mais une nuit, Fama sort par la fenêtre. Et court. Et lui est là. Il l'attendait. Ils n'ont pas dit un mot. Ils se sont embrassés. Comme deux âmes en fuite. Le secret est désormais public. Fama et Bara sont vus comme des traîtres, à leur famille, à la tradition, à l'ordre établi. Fama reçoit une lettre déchirante de son père. Tu n'auras ni nom, ni héritage. Tu n'es plus ma fille. Mais Fama ne recule plus. L'amour qu'elle porte à Bara est plus fort que la honte qu'on lui impose. Mais le village ne pardonne pas. Bara est accusé d'avoir ensorcelé la fille de la ville. Il est battu. Il est banni du marché et des lieux sacrés. Sa mère est de plus en plus malade, refusée par la guérisseuse du village. Et pourtant, dans l'obscurité, ils continuent de se voir. Sous un arbre sacré, la nuit, ils écrivent leurs propres lettres, l'un à l'autre, qu'ils enterrent dans un vieux pot en terre. Mais un soir, alors que Fama se rend seule au lieu de rendez-vous, elle est surprise par des hommes du village. On l'attache. On la ramène de force. Un conseil des anciens est convoqué. Ils veulent la renvoyer définitivement en ville. Alors que la pression du village devient insoutenable, Bara prend une décision difficile. Il quitte le village pour la capitale, laissant Fama seule, en proie aux critiques et aux humiliations. Il part pour travailler et aider sa mère malade, sans promesse, mais avec un rêve dans le cœur, être digne d'elle, de leur amour, et d'un avenir. Pendant ce temps à Kélé, Fama est punie, surveillée, et privée de parole. On murmure qu'il l'a abandonnée. Mais elle sait que non. Elle attend. Bara arrive à la capitale avec une seule chose dans sa poche, la volonté de survivre. Il dort sur un carton la première nuit. Puis un petit emploi dans un atelier de mécanique. Et un jour, par l'intermédiaire d'un ancien villageois, il devient gardien d'une villa luxueuse. Ce qu'il ignore encore, c'est que cette villa appartient à l'homme qui a juré de le séparer de Fama, son père. Mais Bara ne dit rien. Il travaille. Jour et nuit. Sérieux. Poli. Discret. Le père de Fama l'observe. Il se dit. Il me rappelle un homme que j'ai méprisé. Et pourtant, ce jeune est différent. Les semaines passent. Un soir de pluie, Bara découvre un sac abandonné à l'entrée de la maison. Il l'ouvre, des liasses de billets. 100 millions de francs CFA. Il attend. 3 jours. Rien. Puis il entre dans le bureau du propriétaire et dit. Monsieur. J'ai trouvé ceci. Je ne sais à qui ça appartient, mais vous saurez sûrement quoi faire.
L'homme ouvre. Son visage se fige. C'était son argent. Perdu lors d'un transfert. Il ne dit rien. Puis, après un long silence, il serre la main de Bara. Pour la première fois. Et dit. Et tu m'as volé mon jugement. Et tu m'as rendu ma dignité. Quelques jours plus tard, Fama rentre de Kélé, surprise par son père. Elle ne s'attend pas à ce que la porte lui soit ouverte par Bara. Le choc est immense. Le regard. Le silence. Le passé. Bara veut fuir. Il ne veut pas détruire la paix qu'il voit enfin possible. Mais le père les observe. Il comprend. Et alors, dans un geste rare, il appelle Bara dans son salon. Il dit simplement. Et tu m'as volé mon mépris et tu l'as remplacé par l'honneur. Je ne peux pas haïr l'homme qui m'a sauvé 2 fois. Le mariage est décidé. De retour au village, Bara et Fama arrivent main dans la main, cette fois accueillis avec des tambours, des chants, des larmes. Le chef du village, les anciens, les tantes, même Kiné. Tous s'agenouillent. Tous demandent pardon. Ce n'est pas l'or qui fait la valeur. C'est l'homme debout même quand le monde l'écrase. Le mariage est célébré avec toute la dignité du peuple. Une légende est née. Un amour est devenu histoire.